Me seki inportan, kouma zot tou trouve, ti ena enn remaniman ek nou aksepte desizion ki Premie Minis inn finn pran, avek konsiltasion avek nou lider Ivan Collendavelloo ek le manm di biro politik. Se le remaniman o nivo de bann manm di MSM e atann voir. Nou dan gouvernman, seki extrememan inportan, seki zot konpran. Nou dan gouvernman, nou pe travay, ek antan ki PPS, mo pe asim mo responsabilite dan la sirkonskripsion nimero 13, dan la sirkonskripsion nimero 3, ek nou pe kontign travay an ekip, ek mo pa trouve ki rezon ki bann sipozision ki to pe fer, ki lalians pou kase. Lalians la, li la, li ankor solid. Ankor ena konfians avek Premie Minis, nou kontign travay dan enn bon direksion.